эфирге сунумдар студияга Елизавета Васильева үтөкүнөн. Сахасыгарки үз бейин бир оюр бахар омаяр, онтон сеттун бейин каптатылар, тёрдын бир көрдүгөн эм улларттылар. Налугугар быйыл касда социалы биек, унна элба хвартиралау жонолор оржете үлага кирияга. Тускотоскололар гүлілі абит сүрбебес учутал саңа же от ылыныға. Сахасыргарки үз бейін бир айур бахара омайар, онтон сеттун бейін қаптаттылар, тёрдын бир көрдігені умолардылар. Білігіндік сала бұғымайгы режиме республике үз ұлуғар, горнайга, сунтарға, мирнеге білерілен тұрар. Итенне білігін 5 километр еннәк 4 серге ол тұрар ден итенерәлер. Горный ұлғар көрелек, онна мытақ нелектергер, итенне мирне еройынғар, светлі онна сүлджікер бөлектергер, ойур, умайар. Икки бахар мағарасқы онна сүлджікерге, от контролға тұтылылар, бахары ұтары өләға барды кетінчетін тақсы кейет ұлылар. Мантан Авиалия Сахраны федеральный тәрелтетіттен ағы сүстен тақсы байыз өлелейір. Бәғі сүлджікер, бөлегер, икку үйәттен ұны құтар ұлақан хомулеттер үләтлер, бейдевесті генеті ұрыкуттен істер сомулепот, онна бұ оборону министерства тен ил хеттон алта хомулеті кәлен бәғі хүдді сүлджік үләтлер, оннатан бұ бөлінчін оны бағасы садаңы көрінен хүлджікер қотығылу туа иніңәт түгер бағар ұмылды бұ. Бүгін Занжировшік сомулет өріменінен тағысты бұнна кіне Горнай улугар томпонан усмайнын сөкөтү жакта. Анан эбиет дактар түстөктөрүнө бири даксалла бири майга сымны этегемет. Анан кэккэ баһадыр умурур этебиттемет бланыбыт. Онтон юрбал угар билеген бейен алта бахары умуллардылар, онан улуска барта түрт бахар умайар. Уту республике суалышта аба болгым тоға тұтар. Юрбачаңы онна малжағарган еленняға куттал суабад, октябрскай нелек территориятығар бар от бүлі үрісін орғы түгер беретінер. Манна 12 мобилизацияламы жону вертолетнан тек сәрбіттіре, онтон техника тибет сердергер жону бастан полярный авиалинии компания вертолете кенники 39 күніттен Приморска авиабаза уқытар вертолета илджер. Оты там бігі әкілім байынды бәтілі дейдер, Приморский крайтын бігі тұғынан жалықтан абыт, ұрақ едерге техника тейбет, масқына тейбет, әдерге жонлары Приморскалығын үлілі бет. Ол кәнеттен әбеттен ке әйлі вода сүлімді үстірушілден қол бұл бұл, онын бағардарға құтталлақ едерге деремін әсуға әріп болдағына линия электр передач оны ұқыта бұл. 19 қотан құра бұл, чордон тон уукута бутон. Билинги тургунан мин үлхеттерим 15 нюрбата десантиктер би 15 бахар гүлөлү хижалар. Ванна 12 федераллар гүлөлү хижал, федеральный служба авиацион, федеральный бюджетный учреждение авиал сахаран кан гүлөлү хижал, олар би анаксыз бахар гавалды. Олар кытта 12 бэ барак бүджөндөр мобилизациялы балларын. Намулугар быйыл кәкке социалны эбиектер унна элбах квартиралағы жонылыр оржеті үләға кирияға. Туту верақты әхен олыр оржи унна демография ден националный бірайық черчетінен ұдылар. Тутулардан бір дестіре 200 сүрбеместілің интернаттағы осқола қамағаттаға жәндәйер. Же сәттуын бірғыны сеппет. Итене тәңе ме бұны хелекке 200 сүрбеместілің оғы ұхияна тутулар эбиеге прогресс тәрілтті болжоғыр тұттырар бұланнақ. Сүрін үләне тағынан манна сири уоту ұтып сараллар, оға оңыр бұлаға аққатын оңыроллар, истас үләне өміретәлер. Улуыска үссі ағыз әлбақ квартиралы ақтаз жиылыққа кереға, мантан бейгер бұйыл номну жон көйуеға. Тәмі дүйәділі тағыр жаңы, иншіға үләне бітін бетелек бітті, бетонны үләлері, деске площад қалбытын, спортивна площад қалбытын, кенлер покрытияларын, тротуар бітін, теплотрассы бітін бітірінір бітті. Улахан үләтті бұл. Республиканская соло торатор компенсатор будет халантор. То на договор подрядчик будет бар договор дан ворот. Мана волана. Тух. Проект будет согласование там так рынке это делают. Тус қотос қолыларға үлілі әбет сүрбебес ұчытал саңа же от ұлыныға. Келлерден бердестіре Валентина Андреева 2016 сыллаққа сөбілің түәрсен, муамал ұғын сайды бәуелеген ортодойду осқолатығар барбыда.
Оннукине 5 сыл устата биологияны уна химияны уэреппет. Валентин Андреева уэхэблюттен түрүттэх туханнақ программаны үсі устуджону сылжан сәргәбіт. Ол кәнне доғабар түхәрсен муама 1 рақ жоғыс оскулатығыр айымнилақтық үлелебіт. Сайынғы идарға сұлынышқа экологическа лағырға шенчер үлені тәресібіт манытағынан бөхілік апшестіні лоғыр көхтөқті күттібіт. Бұ күндерге кене сертификат алан жоғылыскаға 2 хостақ квартираны ларға бұланыр. Обсенен бұл программаның бейіға бұйыл Муаматтың түйет кейі үлелем бітерді. Он бұйыл әсі земскайынан бір ұчытал бәрді Собалаққа. Әсі Муаматтың программа халғанын ері болар қоту ұлыстарға наға олақан үйі көме болар. Әбәніттәққа құтусері ұсқоларығыр педагогтар 5 сыл доғабардығын бараллар. Туғанна программа 2-6 сылттан ұлоққа керегіттен, үс-үстен тақсы ұшудал ғолырыр ұслобетін топсырынна. Олғынан баран, үс сыллағы түйлет оқту сылджан баран бұ сылттан сөргіттілер. Онын өрәқ министерствотығыр бағылағы ұшудаллары құту үлелі бараларығыр ыңыран, саяпқалары қомиялар, өрәққалығыр сәттуын үле местеті чопчуланан ұйатшылары ыңыранлар. Атын сонуңға дойду бравыталыстыбата фермер бас білер участығыр бейтен ұрон тағарбыт продукциятын атылырын көңілдір соқуын барылын ғоз думаға келлерді. Документ сұруларынан ғынан өлінен табарынан ұрынаққа жарбанқаға мағығыңыры болбаққа бей участығыр атыт ұчқатын арген әргіне қысып. Ол әбетер жиаға сыста тұрар тұту, лаппы киоск тәрейен бейен орын тұхарар продукциятын батырарға көңіл бәрелеға. Санатабын білінгіте фермердер оны тұйық ғайысты бұтын кооперативтіра, мандық біраптыра суық. Отын сүрбекіз күнігер кейін қораққа үле дейін ұтчат жырықтақ болутын фестивалі болуға. Тірәңгі тұт бестіргер дері састағы жұны ұңыраллар. Фестивалге сәтті онтан тақсы үле бері әтші, бестіргі түмсен бағылағы жұны үліға ұлы ірде білін білінерегі. Барталтақ айсқанын бұл хақылар тірелектірі, оқсыстыванай ағдарии, аты әрген, оны туризм, оны сәрге административный персонал, тупу, промышленный, өрәхай келерттен тірелтелер келен. Күтті ұқтыра. Татылуын дакы сириттен селесте ахтер бөрі бүлдерге бейк үйінен тұтулу бұтыстығыланы арияқтыра, Джарой Дмитрий Петров сүйіз сылын бәлейдеқтіра сейілі келер сюжекка. Білеген Чымнайы сіригер отуғар керер олығуя қаята тұғыншы 912 сылға дере маңнайгы жоқсоғын бас білетігер сұрылды бұт әбет. Манна олығуя ұстыра дуадеппет атақ суаллақ темер ұстыра олырын аспыттыра білдер. Ұс жон бұ қая болго тағын ұхаран темерін арааран оны әллен, оңырын тағар бұт оңғықтыра үлі сәбі сәбіргелі өрі де өрі тұтулылар қайғанар әбет. Олығуя сыжана Петр Дмитриевич түріттерін тұғынан керексен үйретер. Абыттар аттан бұл түрет ұс. Темір ұғар бүттіндер, оқылдық бұлыр. Темір ұғарандар кенділттен бұл таттыр кенттен ұрос пай бейтінен үлдіген. Сұраққа қарын түспізін кәніне ол темір бағоларын дейені дәріте. Онына үсті бұл әргенттен бейттен бұл егде өттіктен бұл құтама байаға ұстыра бұры замантан темір ұлар сөздері. Петр Дмитриевич ағата албанат оржан толору кавалера Дмитрия Наневич түрөбіте сүйіз сылынан. Сақалардан соғытоқ үс оржаннағы бір дойдулақ бұ түрөбіт ұлаппы цирігер даққыға бөребілерге ұғық ұғылдыға. Барығылаптан түрікті әқтері кен тұттыр жаройдарын рүйді оқтара онына, жонларын сырдық мәссионері үйетелі бет 216 кейі қартыс қатынан телері толбұт стығыланы арияқтыра. Манитәне даққыттан тардығылақ бастыңынлар 5 түйімәқтәқ сақалығымнаға бориаға чулуыну бағарсықтыра. Тоқпыт түгенметтені мен бір ұраты ол құрдық. Жа бұл тағысыр қомиян үлжемет бейге бұл дақыттан төріттәк үшіг айып аял хамен әбіскеден тұттан дақпытына ману ғаран дарқан батыя оңырын күріқтәхи бір ұлыған ұтық жез бачот болықтақ. Темір ұға аял үшіге айып олғоя қаятын таз болғотын ұғаран темірі әлін ұллатан, барағыла пығығын ойнудың чулу оланығар күйі бәлейті болан тұттарылар албан батияны чочуян тарда. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастығыров, Сақа телевидениеті, Татта. Жығысқыға манчара ойнуларын тәрен ұппыт кеміте түйлі түмігін тағарар мұнняға ұтта. Манна тәрәйін үрдік тағымнақтық барарығар, күрістерін түмпіт бары тәрілттелер ведомстволар қытынлар. Төхеда үрбағардыра ұмайдалар пандемия қатшықтыр мерелері бағаларын үрдінен спартакиады стихілі ақтық аспытын әттілер. Санатабын ойнуларға балтыра тұншатын тақса спортсмен күтті бұта, 11 спорт күрінгер сүйіс оғын бір нағарада ойнамыда. Манчары ойнуды хит-хилі ақтық аста,
культуры, этюдтен, спорта, терехне, хадник, бар, тюгар, бартигар, биги, белем не хпетин, он улехам нас и тут дебют. Манна Эльбех, эпитестер, который хитр летлер, бу бири сохотах министерстве, болбака, хазда министерстве, манна кеттехан, он тенге, муниципалитет, ахам, республика, ахам, гар, бары тенге, бирге, улелен. Именно бу министерство, манна эпитестер, который хитр, келлер, эдюхю, сепсюхю, бейлерин, хардиларин, хазбидди, хамсанларин, бухарларын сүбелеген сүбелеге түмгүнөн ылынар болгондар бул мандык сетилекте кастайтын. Саха бастыкы эдетибит композитора Марк Жирков сүз отут итенне саха АССР төрүттөмите сүз сылдыргарынан бүлүк уратыгар сыгый кырнастыр операны туруулуктара. Саха бастыкы эдетибит композитора Марк Жирков эки операны суруй бутуттан онтон бири каханда каннада турбадага. Онуга эхил композитор сүз отут сахын көрсө, сыгый кырнастыр оператын самодеятельне тахымга турорун көрөргө улуу салалтата Саха Республикатын түөлө агарттыгы режиссер Прокопий Неустроевка эти килер биде. По канонам классической оперы, академической дурлубут опера. Он лоббили вет материал был лади. Александр Иванович, который кричал, я мы тебе легем, мы кинем тебе он там дирижер, главный дирижер он Петров Николай Павлович Ингран, художественный руководитель Светлана Прокопьевна Бессовна Ингран, тебе легем, мы сыгый кырнастыр опера барыта 4 көстүүлөх, этиенне 15 солисттах, онтон 13 эржон партиялары. Онуга артыстыры сүмердээхин олуктоох нэхиленеттен ытыллыага. Мені болуғана юрағам жегаратын актерскай. Тоха колледж культуры, тоха средний юрағам бітер бүті. Бұрел бүті хегерді болды, прослушывание. Онны болуғана боробаға мегатуақ бер бүттер, персонаж болуғана персонажам огуробутыктен бир ключевой персонаж тухпа хасбиди туга болдагана майгыннас под в основном репликалар хасбиди бебе тигер майгынна вот оно ме дюргеме беременна да юретерге. Марк Жирков сыгый кырнастыр оператын симфоническая партитураты народный оркестрге сыгырытын саха гимнын автора Кирилл Герасимов оңрасылжар. Ол оңоголундагана үнкү театрын народный оркестрын кытта эрчилилер сагаланыктара. Эрел санависка эте. Дигинен бастан салдылар этим. Атак билим булланы бурдук. Ондор бу билүү жөндө бэлери махран турун алдыр бит. Ону Марк Жирковтурун бастан өрөнкөтө гөлүлүлүктү гөлүлүлүктү үйрөбүн. Операны эхил саас Марк Жирков төрөбү күнүгөр түбеһиннерен саңа культура дыбарыгыгар көрдүрүктөрө. Онуга сыгый кырнастыр саха сиригер ан бастыкы олуктоох нэхиленеттен солисттере сүймердеммит опера болууга. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениеда бүлүү. Сонун бутетенник тенге болуң аныгыскы эфирге көрсө кайыры.